Malawi Brief. Mfumu ya mzinda wa Blantyre Ajomo Osman popitiriza ntchito yawo yokonza mzinda umenewu adayendera pa manda ambuzi kumeneko kumakheta kumene kwakhala kuchitika umve osiyanasiyana ndipo umu ndi mmene zinalili. Ache aifendi adindo muntu sangachokere kukuza kunzirani muno koma tenti pange ndani mupange organize laujeni lajanichi Sunday Sunday tukubwera kuno maolo kukuku bwana ndikuti simuli bwino simuli bwino konse kudu mukono kudogo iyi ndachita kuitanisa iyi kudani she kumakama she Asilamu ocheka timanena kuti kopera mbuzi ndi kuno kopera ng'ombe ndi kuno koma the situation imene lili kuko apa pali halali lipo koma kutogo palibe halali cha halali chinthu manika muzipanga green tikweneka tipeze njira ya zonse zilaona ndi zonse nsika wathu ndikuze chisisi chimodzi ku Blantyre konse kuno wina aliyese akakhala amati kokadya mbuzi kokasingisa mbuzi amati kumakheta mwanemveseseti ndiye ifeso ine ngati meya komanso ku ofesi kwathu kusite tufuna nsika unoka anthu amagulisako zina ndi zina koma Blantyre muse muno anthu aziwe zoti kuno ndiko kugulisira chani mbuzi ndiponso tifuna ndipange kunoko kubhebha kwambiri koma sikubhebha ndi uvewo ndiye panopo chomwe chitachite ngati tikubwera Sunday kuno yemwe sazapezeka muno asazapezekenso tonse tigwirane manja tikukonze nsikawo kwina ndicholinga kuti ndikulankhula atu apa chifake ena ache chifake Sunday tikuzagwira ntchito azathawo ine ndimagwira ndizagwira nanu ntchito awabweresa zina akasaso akalapompo tikonze ku izizi zonsezi zichoke zonse mauzu chani kunoko kuzooneka simazi izina zimwe izo zimachoka manza tonzoti amazisunga nyamata ndovanga manyowa apeze ndiye apeze malo olo kuzisunga komwe kusakale choncho chabino chabino dakira sontalo Apa amveni kwa kamba meya. Apa munda kana mangira chisheke kuti awosenda zimeze kwa mpuzi. She zomwe ndikunena ife kunena kuti ayina sonte kuno tabani kuno abwana mutenge babo makadi kwamba zaidi maujeni manyowa mwetu kunena pano manyowa masunga ngati manyowa koma kuononga chitetezo chake ena musika ngati mukufuna tibwera tikazichosa mukumbepena pache ino somwe magulitsa ngopanga matanza wanthu amagulitsa nene mutena amagulitsa angatengolere anthu ndiye bwanji manyowa anuwa mukumbe pakona pena pache kuti manyowa azigwira muti mmene momwe anthu posagula azigula kuchokera kuti muwake koma izizizi sinotione akuluakulu kapa ndikunama makuluakulu sikandu wathu she panopo anthu akumati sika wamakheta anthu akupanga uve mumafikisa kwa ndani siti kwa ndani ine ndabwera pano kamacheza nani ine Jomo ine mwini wake wasite mwanemveseseti komanso munthu yomwe sasatira zomwe tikufuna ife ndithana naye izi zinene serious itu kati madererana ena achaka mayankhula ena amanena kuti ninzika inenso ndinzika ndikabwera kuno tikufuna kuti Blantyre uno tifuna akhale wa clean yake misika yathu tifuna tikakhala ya clean mmene mwaninena share kuti pafunika shedi kunoko tifuna tike shedi yayikulu yabwino mamvesedi kuzera mwakasa anu
mwamvesa paizi tukuko zomwe yaika ngati boma nchifake bwana APM yaika 5 billion koma 5 billion ili chonchija ndi udindo wa ineyo ngati mtsogoleri kupeza anthu ena achoti thandizira kuti ena achoti auze kuti timangireni shedi apa kayikapo za business yawo kayaka TNM atimangira apa manifested izi zomwe ndikunena pano olevini panjapo onsewo akuyala chani apo ndaona pali mabenchi pamene paja mabenchi a Augen ziwaya pamene pazipo 11 ambuzi ndawerenga kale pamene pajapo ndikumanga chinthu osati mezili anthu osasakale kunsewu komwali kumaketa anthu achali munsewu ngozi kungobwera pamene paja tikufuna posepa apa kunja ukoso muona zomwe tikapangepo tikufuna anthu azibwera mmene amabwerera akamazati kuzadya nyama kumaketa azizazoti akakhala malo abwino ndipa ukhondo mbuzi zawo kugulisa bwinobwino ife tikulimbikisatu kuti sikaono osafi chifake tikausiya chocho mbuyo munali wokufa koma pano tutengeso pano ukalesika ukalesika chifake apapa sinsika ndi chifukwa chake mwaona kuti akasano anayesesa ndi chifake pabwera toilet mukudandala mukunena kuti madzi kulibe ndizoona ndi madzi kunalibe mwakumbisa kwabwera madzi koma madzi amene wawa si abwino mtawuni chomwe tikufuna sopano pabwere madzi si pipe ilipo okay mundipase 1 week jomwe apanga za madzi mbamba mundipase chani komanso zitengera kuti Sunday tituluka bwanji kuti tikonzese kuti ndikubwereza mauwa wina aliyesa atengepo chani apikene she izi akulu izi ogulisa aja mugulisiretu izi ali kuti kodilero ndilachinga lachiwiri tana kuti Sunday pali masiku izizi ogulisa mugulise chifukwa choti siku limene zakhazi nyala ife zangolapo zikatayidwe otherwise zikufuna pose pano apa paoneke nyato apa icho ndi chani chili inatani ana 5 ananga 20 ndofunika director mwaili mwauze magayi abwere azapanga sense uko kuti ndi chani chomwe chikufunikira kana ali woti azigwira ntchito tuone kuti titani komanso azapange asesi nkhani ya madzi kuti azaone mawa lomweli andipase report azakumanda akuluakulu aonese pomwe pali pipe ya madzi ineyo ndi ayimbira outer board iyi outer board sakumachedwa abweresa aya ndikauza ni abweresa muzaomberanso akasala watu fake upanda akasala asina akabwera iya ayakule bwana tempo kuna ndizo mai kunena kuti pampu imene tayika uno kuti kuli yakumene akhansa sinate mwina ndi mwezi womwe komano tili ma challenges akugulirana akasa yes of course mbali na tinapanga toka ya kansa ndamene anatozanga malo pali zikwi chaulere sikumanyikirika kulandira komano pampu yo ndi yaying'ono malinga ndi imene chini chisime 84 meters sono pampu yo ndi kulephera kuti kupa madzi kuli chitamo cha chizazi chichi ifa pampu yabwino iyo imapompa madzi kwa 2 hours imene chazazi now challenge ina tunaona kuti magesi amene tikuyisa ntchito pampu ichi tikutenga kwa munthu imene per day tumalipa 5,000 every day now kunakusolera kuti amusika munthu ali ni mita yawo akairi apo imene imasa malaisa komanso malaiso saku yake ya tunagenza kuti mita ya musika inini ndiyo alimene mulimani sambili now tinapemba kuti bwanji
pampuyo mutiyikire magesi ake kuti achoke apo ibere ziyendera mita ake mita yake ifanyolera kuti pampuyo ndofuna kuti tiyipase moyo wake kuno pamene ikuyenda mmene life likufunira kuno pampuyo imene kumayenda mlenga limene pampuyo likufunira maso ikuti kwa moyo wandali kuno kuti ndikayiyatsa izi zidula oka kuziyasasa oka ndiye kupanga zimene zozo kuna kukhala ndi magesi ake maso tike pasipeza amene angapangisa kuti pampuyo zidula oka koma tiona kuti pampuyo ikuchipa ikudula fake pena ikozokhala munivesesi yetu ikozokhala ti pasiku mukulipira 5,000 ndiye titachilimika ndikubweresa madzi athu outer board pasikupo mukamalipira 5,000 ndi 100 yandichani pamwezi 150 eto 150 yomweyo ikozoka iyoyo pa 5,000 epo sikukupasani chomwe mukufuna pomwe mwina 150 ikozokhala ndi bilu ya mwezi wonse sikawonse uno tugwirisa ntchito chani madzi ndiye tisankhe njira yabwino njira yodula kapena yotani yochipa pakali pano bwana fodi wako ndio mali pamphuno pakali pano ine ndikakupasani langizo yonama ndinama pakali pano ine ndabwera ndazaona mulibe madzi ndakuza kuti pipe ngati ilipo outer board abwera mundipase wiki ino by wiki yamawa akhata bwe mwinaso sifika ndikawafotokoza akhata abwera atapanga asesi atikire mita pakale madzi choyambirire ndiye icho iyi izakhala ngati yothandizira kumadzi omwe tinawo madzi athuwo fake izi za temporary ndi a temporary big kenaka muyambaso pompano wamuzinena kuti tizisegula nthawi yakuti tiziseka nthawi yakuti koma tike madzi onena kuti ndiwo mukafuna madzi kaya kabwera madzi aja tikuzonena kuti guys kuti madzi wati asamali tizitani mwina tizipanga kandi bigiri kandi ndi chani kandi 100 kandi kuti ndalama imene jayonso izithandiza kuti mabilu asatidulireso manimveseseti zikhako zochipa sichonja che muziyesa kuti pakhale munthu wina wache woti azitoka ndi ka 500 amabusa ndanzathu asita kufanya mabilu audabadana zatu iyayi bwana ikubwera musika muno musadandaule yani chomwe chizipanga paka akasala ayikaka komitike nakati kuti kaziwo yangana za madziwo kuti ndalama imeneyoyo chifake vini toilet tosiyenda atopanda uje ndiye munomo tikufuna tipange zoti ine ndikufuna makheta unomo bwana akhale obeba andimuyembekeze kuti pa makheta pano yemwe anagwira mgodi uno anagwira mgodi wenu omwe atasamuke wakhala kuti watani wasamuka chifukwa komwe kukubweraku ndofuna posepa kunja uko kulizibalo kuja zili kuja manivesizeti koseku kuti kumanga tibanga zina zache osati zomwe kuganiza pazibwera anthu pazizaza pamene papa osati masewera anthu azibwera kudya nyama kunjoya azibwera mkati muno kugula yosaocha ndikukaochesa okha zizichitika pati pamaketa pano tofuna munthu ofuna kudya nyama aizo kuti podyera nyama ndi pati pamaketa koma pamaketa tichose uve omwe uli apa sichoncho akuluakulu ndiye tapanga za sande then we are going to make it kodi bwana mmazaiza nyamazi kuti muone kuti zini matenda lapazini ndiye mukamaiza simapezapo zina za matenda ndiye mazulola kuti azipa mutenge nambala ya director yethi ndiye munthu wapigula
mbuzi zake zipezeke zili matenda ino muze kuti aoche basi no amuna kati bagaba afuse nishe ndima babuzi muntu akagula yani munde yamfera Mkaya komu. She mmadai wallahi she wallahi aya koma ulozitai anthu amapezeka kumene kuchaso kuli magayi nayo Ndio agalo sangati nge matenda ishu imene yoyo mwapangalezi you come to the office nda management ya health muone kuti tipanga bwanji mamva akulu eti tengani ya director kodi panali pipe po ndipata onepo bwana koma mwene sika u tiduse u apa kumanga chani achea apa ndipachani pajana nina kuti oho mumvese ndanena kuti so maplanning ya muno musangomanga chisawawa muzagumulidwa oho chabwe tigumula tikufuna kukale nsika uno anthu asamangozazana mulimbi ndi mplantaya ayi sono ng'ombe izo tizokuphasa kapena hazoweta tiyana ito tandani ndiweneti imatenga unenepa achea waso kusabulipangira zabwino seuja kukanso sunati iwowa mbali muja amba mukuwaika mambo ikidwa zinthu tibi chako mukaona yafumu amena jesi sana fumu aloweza banje antaun area hii ndianga yose Muhammad afumu bwana alibe mphamvu bwana afumu ndo alibe mphamvu yogawa malo ogulisa zinthu ndezo lakwikazo umu ndiye game zone ichana chipanga ngati ya ichi chimapoyamba inalinga tinomao oyezera na scale ndiye kenaka maisandusa mophera cha ifamily waso msakazika pamene baja ata zabwera bwana zamulije icho kama musika mlemele awocherera icho kama mlemele osenza kuti yesu nacho sikati muno musapezere moti msija mukina makwana cheya aya awanda family business izozo atose lujo mukuzadani apapa upata pezeka ngati malata ichimozo chisandusa kacho chogulisa mkandi tomato china kuganiza kuti kuyika pati pena pache muno muli malo otambiri pamo koma nanga sisika mulizika muno anthu akabwera amangoduka vuto ndi imene yotu muno muli awawa awu vuto misika yonse m'maderamu anthu obwera sakhazikika mumalandira audio mwamvesa kuteko tikuzenero munomo kunena kuti tike slabu ambiri athawo kuti musaike slabu afuna pafumbi nanga pa slabu pomuzika pati anthu amakana ati slabu apapa anthu paipiyo chipati anthu kuti abwere cheya muno
ongobwera sangakhale mu amalandira audio iyi atamena ndiopyatu amwene meulili nsika uno ungamakhale choncho amwene nsika wabwino ngati ochuka ngati uno osika mayi wanga muli bwino tili bwino iya chonde kutanthauza chonena kuti madzi alipo mbuzi ndikuwuzani munomo kubwera mulizika atumu amwene munomo tu muliyene ache woti kubwera welcome yokayo sungakhale ya welcome zinata ananyamula pike game over ndiye mazuti asiye kubwera anaseka apa kodi kunoko kulibe achitetezo kwa mazi panangosekedwa ndimoti kungoika mazi azituluka aya akubwera mawa acheya akabwera anthu mwalandira mawa akabe aliti abwera out of board anjayimbira lero lomwe foni masana abwera zapangeza madzi koma nkhani yomwe tapangana sande mwaziwisire tuwina aliyense tizakonze musika mwathumu sichoncho akasa zina abweresa adirector mwauza anthu eti kuti tikufuna zida ndi gali moto tibwere tizakonze sika izozo ndimangofuna ndione apa koma izi zikulakwika cheya mabhenchi amangukika apa ati pasapisi izizizi izizi yayi mapeta achivutikana nawo kukhala ngati kundirani amatala awachokera kutiswa aya amwene zitivuta izi zizakuvuta ndikuti muzachotse sikuti nalake hayi izi chipandapo nditi andisasilikali azaphwanya zonsezi azachosa zonsezi hayi olwachimanga ichi apeze malo taona anthu momwe mungalandewo matala wachani amayi ena achapa ndanizi chemwali mukambira ndi acheya kupaseni malo izizi zisakhale apa ndikabwera kuyambira mande ndichosapo azabwera zazitenga asitezi muzakaziwombola ndi ndalama ndezonsezi zimabhenji onsewa achoke chimodzimodzi acheyaso msaupe amatala awonso achoke achimanga awaso mutala umo mamvezi komanso akasana tali mmene anthu ena ache kanyu mwindi azimayi anu ache alime umuchoncho muonere green masafu ineyo simnandisina pasika ayi pali zinthu zina ndimapanga choka ineyo pali zinthu zina ndimapanga ndekha musadikire za masafu ndidera lanthu taona ayi musazitenge zimenezo umumu auzeni anthu apangemo ayi ndani
Ila wakaswa kulipe. Ni ndani? Unaona ukazitenga huko tunaona ni Ni ndani? eti mu izabu Kulipe kumwewa. Ama ngaza mataka kulipe. Ni ndani? Ama tutajia yeye kusoma. kumari ni mumuzi wa Yeah, ni kumuziwa ni Gordon. Kama mwili wakamata sinu kumuziwa. Kama Gordon. Gordon ndi ndani? Uya wakaswa kasa kumuziwa. Akasala. Mumubasa oni ngo Gordon. Mumuzo ti mande ndi bwanda asirikali za zinyamula zosezi. Ajose baba baba yayi. Tunyasa se wanyuwani ngati uhu tizinga choncho izi. Liba namuzi Ayi. awasana kumwe baba. Ayi tibwera kwa kuti samanya si choncho aku. Akuri maonda abo masafuma namsi abati. Ayi fumu tu abwana. Ine ndiye fumu yotu. Obo sana fumu se. Wapeseti. Iya musadanda ule. Mungu mbuba sounding ndikwauza wakasa. Ase. Ino mpese Gordon. Dani. Gordon ndi mumuze. Kuti ameya mande. Akweya ndi matraki azanyamu. Tikazi wakukazika. Samanya asise. Boma lalimba taona ni choncho mimi mukuonekera monsemu. Aya. Sizoona ya.